Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Selamat datang di peternakan rumahan. Sebelum masuk kita ke pembahasan, jangan lupa like, subscribe, supaya nantinya jangan ketinggalan video-video terbaru. Di sini kita akan membahas tentang alas kandang yang baik untuk jenis kandang postal. Yang kedua itu penyebab ayam ngorok, snot, pilek. Dalam manajemen alas kandang adalah salah satu hal yang sangat penting dalam beternak ayam kampung ini. Alas kandang yang baik untuk jenis postal salah satunya bisa menggunakan sekam kayu, bisa juga menggunakan sekam padi. Di peternakan ini kita menggunakan sekam kayu yang beralaskan tanah, ditimbun pasir, kemudian ditimbu pakai sekam kayu. Manajemen sekam ini harus benar-benar dijaga. Kita harus menjaga betul jangan sampai sekam ini lembab, menggumpal atau basah. Misalkan sekam ini menggumpal, lembab atau basah, di sini akan terjadi penguapan amonia. Penguapan amonia inilah yang menyebabkan munculnya penyakit seperti CDR atau ngorok, pilek, snot. Jenis penyakit ini disebabkan oleh manajemen sekam yang kurang baik. Jadi pada saat keliling kandang, sekam yang menggumpal dihancurkan, sehingga ayam tersebut mengasais dan kotoran ternak tersebut akan terpecah. Diperhatikan juga rembesan air hujan jangan sampai masuk dalam kandang, dan diperhatikan atap kandang yang bocor. Kita akan berorientasi bagaimana membuat ternak yang sehat dengan menghasilkan prebiotik makanan yang sehat, dan kita membuat alas kandang fermentasi. Ciri khas fermentasi alas kandang yang baik tidak berbau sama sekali. Itu menandakan bahwa kotoran dan sekam kayu tersebut melakukan fermentasi yang optimal. Dan hasil fermentasi sekam kayu dan kotoran ternak tersebut bisa nantinya digunakan sebagai kompos yang lebih bagus. Inilah keseimbangan alam yang akan tetap kita jaga. Buat kawan-kawan, apa yang kita lakukan di peternakan ini bukanlah ini yang terbaik. Tapi kita hanya membagikan apa yang sudah kita praktekkan langsung di peternakan ini. Banyak kawan-kawan peternak yang fokus untuk penyembuhan dan pengobatan ayam yang sakit, bukan untuk mencari tahu dari mana datangnya penyakit tersebut. Setelah kita nanti mengetahui jenis penyakitnya, dari mana asal-usulnya, kita sudah mengerti cara pencegahannya. Dan nanti kita akan membahas obat-obat tradisional yang kita gunakan, cara pemberiannya, dan cara pengolahannya. Akan kita bahas di video-video berikutnya nanti. Jenis ayam kampung ini adalah jenis ayam kampung yang paling bagus, yang paling tahan terhadap penyakit, dan berkembang sangat cepat. Dalam ternak ayam kampung ini, kita bisa menghasilkan pendapatan harian, mingguan, dan bulanan, asalkan kita mengerti polanya ayam tersebut dan mengerti bahasa ternak ayam kita itu sendiri. Suatu produk yang kita hasilkan dengan baik tanpa menggunakan bahan kimia dalam jumlah besar akan berdampak positif terhadap pemasaran ayam kampung yang kita ternak. Pasar ayam kampung saat ini sangat luar biasa disebabkan kesadaran masyarakat tentang kesehatan, dan masyarakat sekarang sudah mengetahui jenis ayam yang menggunakan obat-obat kimia dalam jumlah besar dan jenis ayam kampung yang menggunakan pakan full fur, dan mana ternak yang menggunakan pakan fermentasi. Dari tekstur daging dan warna lemak akan ketahuan. Ayam yang menggunakan obat tradisional dan pakan fermentasi akan menghasilkan lemak berwarna kuning dan lemak sehat. Sedangkan ayam yang menggunakan obat-obat kimia dan menggunakan pakan full fur akan menghasilkan lemak yang berwarna putih. Keuntungan dari menggunakan obat tradisional ini
menggunakan pakan fermentasi. Nantinya apabila ada orang yang mau mencari ayam, yang dicari pertama itu bukanlah ayam, tapi yang dicari pertama itu adalah kita. Itulah keuntungannya salah satu menggunakan obat-obat tradisional, menggunakan makan fermentasi. Nanti akan kita bahas di video-video yang lain cara untuk pemasaran ayam kampung ini, cara pembuatan obat-obatan tradisional. Nanti akan kita bahas selanjutnya. Terima kasih.